Истомам тохсус күнүгэр таҕыста, уже быган эрэр. Бу үчүгэй баҕайытык тархатылаан эрэллэр. Конечно, лампа анныгар хайаан да туруохтаахтар. 12 чаас курдугунан Катыкинчэтэн биэрэбит, инчэтэрим буоллаҕына хайаан даҕаны хэрэнэн, пульверизаторынан или уонна мин шприһинэн кутабын оччоҕуна үчүгэйдик кини тохтуур, таххар. Сиигин үчүгэйдик тутан биэриэхпитин наада, билигин үчүгэйдик хаба сылдьыахтаахпыт, салгылатыахтаахпыт уонна имбирь хаабалыыр. Бу кэмҥэ хаамый билигин основной тугунан олох куурдуһуохтаахпыт. Куурдубакка биир тэҥинэн уонна уотун олох үчүгэйдик тутан биэриэхтээхпит. Билигин кини иккис дьиҥнээх хэбирдээх дылы тугу даҕаны хайаабаппыт. Маннык Уурбутун чүөбээтик кутан биэрэ-биэрэбит, сыыйа-баайа уонна тугун арыйаммыт уже бэйэтин үөрэтэн киирэн барыахпыт. Хаппаҕа оһох турарга ол гынан үчүгэйдик таҕыстаҕына.